Biyahe pa rin po kami ngayon. Grabe, haba ng ano, biyahe. Opya. Traffic pa.